Mentari muncul, memancar seri. Majelis bermula penuh harmoni. Semoga dirahmati oleh Ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Profesor Madya Dr. Husain bin Salaman beserta rombongannya. Yang kami hormati Ketua STAI Natuna Bapak Dr. Haji Umar Natuna SAG MPDI. Yang kami hormati beserta staf sivitas akademisi STAI Natuna dan mahasiswa-mahasiswi yang saya banggakan. Puji syukur, marilah kita panjatkan atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dimana atas nikmat dan karunia-Nya sehingga kita bisa berkumpul dalam acara Malam Ramah Tamah Sekolah Tinggi Agama Islam STAI Natuna dengan College University Islam Johor Sultan Ibrahim di kampus STAI Natuna. Selawat beriring salam tidak lupa kita hadiahkan kepada baginda kita, yakni Nabi besar Muhammad SAW, dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Untuk mengawali acara kita pada malam hari ini, marilah kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran. Kepada Muhadi disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كنتم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله. وإذا قيل انصروا
الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Semoga yang membaca dan mendengar mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya menyanyikan lagu Indonesia Raya, Marstai dan Shalawat Busro. Hadirin dimohon berdiri.
agar acara kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala sampai selesai acara. Marilah kita panjatkan doa yang akan dipandu oleh Edi Sudianto. Kepadanya disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita membaca doa, marilah bersama-sama kita membacakan surah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حوِّن علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sekapur siri dari Ketua SDAI Natuna kepada Bapak Dr. Haji Umar Natuna, SAG MPDI. Waktu dan tempat kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat Profesor Madya Dr. Husin bin Salamon beserta istri dan rombongan yang belum hafal saya nama-namanya. Ada di sini Hajah Fauziah binti Syarif, Hajah Haji Abdullah Zidi bin Umar. Ada ya? Oh, ada. Hajah Afwan binti Ali. Ada ya. Saya absen dulu nih. Dr. Masdiah binti Masrom, orang lama muka baru. Hajah Faridah binti Surakman. Ada ya? Encik Syafiq bin Zulakifli, lulusan Mesir ya. Mantap, luar biasa. Mana penemannya? Ada penemannya? Ada ya. Dr.
Muhammad Aris bin Anis. Terima kasih. Tuan Said Muhammad Kamal bin Bakar. Terima kasih. Ada yang belum ya? Gak masuk daftar ya? Gak masuk daftar nih, Mas Kia. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada rombongan Pak Rektor beserta rombongan yang telah berkenan hadir di pulau yang agak jauh ini. Ya, kalau di Indonesia itu pulau termasuk pulau terluar, tapi dengan Malaysia itu pulau terdekat sebenarnya. Ya kan? Banyak orang menyangka Natuna ini masuk wilayah Malaysia Timur, ya kan? Itu dekat dengan Sarawak, dengan Kuching. Sebagian kita memang berdagang dengan Kuching di Sarawak sana. Banyak kapal-kapal kita, kapal-kapal dagang kita di sana. Dan juga banyak masyarakat kita ini yang keluarganya ada di Malaysia, terutama di Terengganu, ya kan? Selanjutnya kepada ketua yayasan kita, Bunda Hajah Ngesti Yuni Suprati. Semoga sehat selalu dan kuat naik tangga. Beliau ini sering tak kuat naik tangga gitu. Selanjutnya Ketua Bidang 1 Pak Lukman Nur Hakim agak terlambat datangnya karena imam biasa datang terlambat. Kemudian ada Pak Said Rahimin juga tadi terlambat ya. Memang kebiasaan. Ini Datuk Said Rahim ini Ketua Prodi Ekonomi Syariah yang menghalalkan yang haram. Bukan main gitu, menghalalkan yang haram. Dr. Kamarudin. Terima kasih Pak Dr. Kamarudin. Selanjutnya ada Dr. Syahidin. Ada calon doktor fisabilillah yang tinggal ujian tertutup, terbuka, tertutup. Ada calon doktor Kartubi, Pak Kartubi. Ya, ini tinggal ujian hasil tertutup, terbuka. Iya. Kemudian ada Ibu Pak Peri. Peri ini Melayu baru, Pak. Kopiah agak lain sih gitu. Kemudian ada mana tadi? Ibu Liza, Ketua Bidang 2. Nah, datang terlambat karena ngurus anak. Iya, ada Ibu Ida Nur Faiza. Nah, ini kalau tidak dikenalkan marah nanti ya. Kemudian ada Pak Hendra, Ketua Prodi Hukum Pidana Islam. Tapi tidak ada pengadilan syariahnya Pak sini. Kemudian ada Pak Asmiza, Kepala Pusat Penelitian dan Pengabdian Masyarakat. Kemudian ada Pak Nurlian, Sekretaris Pusat
inkubasi bisnis syariah. Kemudian ada Pak Natur Rahman, Imam Masjid Agung, juga dosen kita. Ada Adianto, ini yang bagian digital. Ada Anas, bujang lokal. Ada Emil Samara, anaknya Pak Umar. Kemudian ada Pak Sarahimin, saya Ali Sahroni, Ketua Prodi Pendidikan Agama Islam. Kemudian ada Ibu Tata tadi, Sekretaris Prodi Pendidikan Islam Anak Usia Dini. Ya. Kemudian ada Ibu Maulida. Mana Bu Maulida? Oh jauh noda, kecil jauh, abang. Beliau ini unit penjamin mutu internal kita. Ya, kecil-kecil itu berani, berani cerewet dengan dosennya. Dan masih banyak lagi Pak Septian, Ketua Prodi Komunikasi Penyiaran Islam, sekaligus Ketua Wisuda. Kemudian ada Pak Mustaqim, Mubalik Muda, Mubalik Muda. Dan para mahasiswa dan kita semua yang hadir pada malam hari ini, tentu kami dari keluarga besar Sekolah Tinggi Agama Islam SDITA Natuna dan Yayasan Abdi Natuna, ini ketuanya Bu Hajah Nesti Yunis Prati, tentu merasa gembira, bangga dan terharu karena kami didatangi, dijenguk, disilaturahim oleh Bapak Rektor beserta rombongan yang luar biasa, 3 tanggung-tanggung 10 orang. Ini Bu Liza bisik sama saya, kita harus balas ini Pak kunjungannya. Ini Bu Liza bisik sama saya, kita harus balas kunjungannya. Saya bilang insya Allah. Insya Allah. Baik, kita belum makan, jadi nggak cakap lama-lama tak bisa juga. Yang jelas pertama kami mengucapkan selamat datang di kampus SDITA Natuna dan Natuna pada umumnya. Mudah-mudahan kehadiran Pak Rektor beserta rombongan memperkuat tali silaturahim dan sekaligus nanti bisa menjadi kekuatan bagi kami untuk membangun kultur akademik sekaligus membangun jaringan kerjasama di bidang akademik maupun non akademik. SDITA Natuna ini didirikan pada tahun 2002. Pendirinya itu Hajah Nesti Yunis Prati. Dan beliau jauh datang dari Cilacap, kawin dengan abang saya. Jadi ya saya bilang sama Bu Hajah Nesti, kita harus berbuat untuk daerah kita. Ya salah satunya yang kita lakukan mendirikan sekolah negeri. Program studi yang ada sekarang ini ada 5, ada pendidikan agama Islam, ada ekonomi syariah, ada komunikasi penyiaran Islam, ada hukum pidana Islam,
dan ada pendidikan Islam anak usia dini atau PAUD. Jumlah mahasiswa lebih kurang ada 1.200. Kemudian alumni sekarang sudah hampir 2.000 orang alumni, dengan yang lulus yang akan wisuda tanggal 29. Alhamdulillah ya, kita tetap eksis hampir 23 tahun, 24 tahun. Mudah-mudahan dengan kehadiran Pak Rektor beserta rombongan ini semakin memperkuat semangat dan stamina kami ini. Maklumlah kami di ujung, kalau di Indonesia disebut ujung utara, dan ujung utara memang di sebelah utara. Sebelah sana ada Vietnam, ada Filipina, di atas lagi ada Tiongkok, ya kan? Sebelah baratnya, sebelah timur ini ada Sarawak, Brunei, dan seterusnya. Bapak Ibu yang berbahagia, kami juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Rektor yang nanti akan menjalin kerjasama, dan itu menjadi penting bagi kami, terutama bagaimana kami mendapatkan praktek-praktek baik, best practice pendidikan yang ada di College University nantinya, yang mungkin bisa kami adopsi untuk perbaikan dan pengembangan sekolah tinggi agama Islam Setara. Mudah-mudahan nanti kita bisa saling bertukar orang, bukan hanya bertukar pikiran, tapi bertukar orang. Bu Mas Kiah misalnya satu semester, setengah semester hidup di Natuna, gitu kan? Boleh ya? Kerjanya ngajar, meneliti, gitu kan? Sehingga kami pun terbawa-bawa juga kan. Kami ini kalau cakap pada semua nih, ya kan? Tapi disuruh nulis, tak malas. Bu Ngesti itu dulu rajin nulis, sekarang udah malas, ya kan? Jadi itu mungkin yang kami harapkan, dan insya Allah kita juga bertekad untuk memajukan kampus ini. Insya Allah dalam waktu dekat, kalau tidak ada halangan, kita akan melakukan proses transformasi kelembagaan dari sekolah tinggi ke Institut Agama Islam. Dalam rangka untuk memperluas program studi yang akan kita bina ke depannya. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi terima kasih dan mohon maaf kepada rombongan, barangkali apa yang kami sampaikan, apa yang kami suguhkan barangkali kurang pas, ya. Tapi saya yakin dan percaya pas, ya. Karena Malaysia dan Indonesia, khususnya Kepulauan Riau, khusus lagi Natuna, itu kita adalah seruput. Dalam penelitian saya tentang sejarah dan perkembangan masuk dan perkembangan Islam di Natuna, salah satu teori masuknya Islam di Natuna itu adalah teori bahasa. Yaitu ada kesamaan bahasa, dialek antara orang Natuna dengan orang Malaysia, khususnya di Terengganu. Jadi kami berkeyakinan Islam masuk di Natuna ini juga dibawa dari Malaysia, terutama di Terengganu. Itu teori bahasa. Banyak teorinya. Ada teori kesultanan. Nah, teori kesultanan lebih kuat lagi, ya kan? Karena Natuna di masa Kesultanan Malaka maupun Kesultanan Johor itu memang berada wilayah Kesultanan Malaka dan Johor. Jadi sangat dekat sekali.
ya kan? Cuma memang penjajah yang buat kita ini agak jauh, penjajah yang buat kita jauh dan membuat Melayu ini memang mundur belakang. Tapi memang bukan untuk kita ratapi, tapi ini mungkin adalah cambuk bagi kita untuk membangun kejayaan masyarakat Melayu serukun ini. Dan sebab itu kami sekarang mengatakan Melayu baru lebih baik mengamuk daripada merajuk. Karena kami ini kalau merajuk terus kalah, Pak Rektor. Ngajukan lamaran 3 kali ditolak, langsung merajuk. Tak datang lagi. Datang orang dari jauh, dari mana? Dia melamar ke pemerintah daerah. Dia tunggu dia sampai ketemu jawaban. Kalau kita 3 kali menghadap dulu, mesti ini wakil bupati. Ada mahasiswa menghadap dia 3 kali, tak dapat temu, langsung merajuk. Maka kami bilang tak bisa lagi merajuk ini sebagai modal sosial, harus dirubah. Mengamuk lagi itu menjadi modal sosial. Ini mungkin beda setting sosialnya. Kalau Malaysia memang Melayu ini menjadi peradaban negara. Kalau di Indonesia Melayu itu lebih diartikan ras atau suku, ya kan? Ras atau suku. Oleh sebab itu istri saya itu Jawa, kawin dengan saya, dia tetap bilang dia orang Jawa, tak mau bilang orang Melayu. Karena memang pendekatan Indonesia itu pendekatannya suku tentang Melayu. Tapi kalau orang Malaysia kan pendekatan identitas, culture kalau nggak salah saya. Kalau dia beragama Islam, berbudaya Melayu, berbahasa Melayu, Melayu lah dia. Nah, kalau kami belum, wajah mesti itu. Belum juga mau bilang Melayu. Aku jauh Cilacap. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sepatah dua patah kata dari College University Johor Sultan Ibrahim, Johor, Malaysia, kepada Bapak Profesor Media Dr. Husin bin Salamon. Waktu dan tempat kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kepada Cik Pengurusi Majlis yang saya hormati Datuk Dr. Umar Natuna, ketua-ketua bahagian, ketua yayasan, ketua-ketua perodi, ketua-ketua bahagian yang lain yang saya tak ingat satu persatu tanpa mengurangkan rasa kehormatan kami dari puisi kepada semua ketua-ketua bahagian ini, dan juga kepada para dosen STAI betul ya, STAI Natuna, dan rekan-rekan saya, sahabat-sahabat saya daripada puisi. Terima kasih kepada STAI Natuna menyebut kami untuk bersilaturahim antara puisi oleh Puisi Islam Johor Sultan Ibrahim dan Sekolah Tinggi Agama Islam Natuna. Saya tertarik dengan
Bacaan tadi yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Bacaan adik pembaca tadi. Kami ada wakil-wakil Quranic Center Batam yang menjadi pelajar kami di Quidsi, dan sebagian mereka mewakili Quidsi untuk pertandingan musabaqah Al-Quran, hafalan Al-Quran dan sebagainya. Dan sebagian dari mereka memenangi pertandingan tersebut. Baru-baru ini convocation oleh Masjid Islam Johor Sultan Ibrahim, pembaca Al-Qurannya pelajar Indonesia dari Quran Batam Quranic Center. Dulu pernah ada seorang pelajar daripada Batam Quranic Center yang menjadi juara hafazan Al-Quran peringkat antarabangsa di Timur Tengah. Saya lupa nama dia, tetapi dia menjuarai pertandingan tersebut. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ini janji Allah Subhanahu wa taala untuk memuliakan kita. Dengan orang yang berilmu dengan berapa darajat, ilmu dan iman dengan berapa derajat yang lain. Mana yang ini? Kalau orang yang berilmu akan ada darajat, kita kenal Florence Nightingale, kenal kan? Penemu uranium yang satu elemen untuk pembinaan bom atom dan semuanya. Florence Nightingale, dia terkenal sampai sekarang, namanya disebut sebagai penemu bahan mentah uranium, tenaga uranium, dikenal sampai sekarang kerana ilmu dia dalam bidang tersebut. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu janji Allah. Tanpa iman, berilmu, mereka berjaya. Kita kenal Wright bersaudara, pembina kapal terbang, sama juga. Walaupun Wright bersaudara itu bukan the first, bukan orang yang pertama membina kapal terbang, tapi kita baca dalam sejarah pembinaan kapal terbang, orang pertama adalah Oliver dan saudara Wright, pembina kapal terbang. Tapi sebenarnya salah. Fakta kita seharusnya kita betulkan, pembina penerbangan adalah tokoh Islam, Ibnu Firnas, yang memanjat bangunan setinggi 750 meter, terbang dengan kepak yang dibina, dan dia terbang turun, tetapi cara mendaratnya salah, tulang-tulangnya patah riuk semuanya. Ibnu Firnas. Selepas dia sehat, dia membaca teori lihat pendaratan burung mendarat. Kalau burung mendarat kan ekornya digigit ke belakang dan dia mendarat dengan selamat. Akhirnya dia mencipta cara keadaan yang sama, dia panjat bangunan yang sama 750 meter tinggi, terjun dengan kaedah baru pendaratan, dia berjaya terbang lebih jauh daripada tinggi bangunan 750 meter. Ibnu Firnas. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ketika Islam masyhur di Andalusia, untuk Islam. Siapa buat algebra? Islam. Siapa mencipta untuk mengukur ketinggian gunung? Orang Islam. Siapa yang mencipta mengukur kedalaman lautan? Orang Islam. Siapa yang mencipta lens kita ni? Orang Islam. Tetapi nama-nama mereka tidak kita ketahui. Kerana apa? Kerana bila Islam jatuh di Andalusia, nama mereka telah dibaratkan, nama mereka tidak Islamkan. Buku-buku orang Islam telah ditranslatekan ke bahasa Latin dan diletak nama-nama mereka dengan nama Latin. Ibnu Sina, nama Avicenna dalam bahasa Latin dia. Ibnu Tufail, Ibn Qais dalam bahasa Latin dia. Jadi bila Ibn Qais muncul, Avicenna muncul, nama Islam hilang di situ dan mereka telah dibaratkan namanya. Dan bila tokoh yang kemudian penulis-penulis pentranslate menerjemahkan ke dalam bahasa Latin, ke dalam bahasa Inggris, langsung hilang penulis Islam, muncul nama-nama mereka orang Barat pula. Asalnya ilmu itu ilmu Islam. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu janji Allah akan dinaikkan darajat kepada orang yang berilmu, akan dinaikkan darajat orang yang beriman. Ilmu dan iman bercantum, darajat akan lebih tinggi. Bagaimana Rasulullah mengintamadun Islam Madinah. Mengapa Islam berjaya? Kehebatan ilmu Rasulullah.
berpanduan Al-Quran dan hadis-hadis yang dibacakan dan ilmu tentang dunia. Lebih baik mengamuk daripada merajuk. Saya masuk dengan Haji Abdullah tadi adalah itu yang tumpuan utama. Hajilah kata kita gambar situ. Sekarang Sabah dengan pilihan raya. Tunjuk itu misalkan satu yang menarik di saya. Indonesia terkenal dengan perjuangan menentang penjajahan dengan bulu runcing. Malaysia terkenal kemerdekaan dicapai dengan perjanjian atas meja di London. Berbeza perjuangan antara rakyat Indonesia berbanding kemerdekaan Malaysia yang lebih soft sifatnya. Tetapi Indonesia dengan melonceng si pitung. Kita sepitung. Saya minta si sepitung ulang pagi barangkali si sepitung. Dia jadi ayam ditembak tak mati. Si pitung Ziki Zulkarnain dia punya pelakonnya. Siapa yang mengenal? Jenazah saya ingat tu. Jenazah yang belum dia tak tahu. Pak Datuk Dr. Omar pun dia tak tahu. Tak kenal. Ziki Zulkarnain yang dikatakan berlawan dengan Bruce Lee, betul tak Allah alam? Itu legenda dia. Dia berjaya mengalahkan Bruce Lee, Allah alam, betul tak betul? Tapi itu ceritanya. Perjuangan melonceng berjaya. Betul lah dengan ini. Merajau terus rosak kita. Berjuang dengan melonceng berjaya kita memerdekakan Indonesia. Walaupun menghadapi tantangan yang hebat. Dan saya tokoh yang terkenal, yang sangat terkenal, Snoop Hadronje. Suruh kita tahu kan nama contoh ini. Seorang tokoh Belanda yang purposely datang dengan objektif untuk jatuhkan Indonesia secara total kepada Belanda. Pergi ke Mekah belajar 10 tahun. Ilmu Islam yang sangat tinggi, bahasa Arab yang cair, boleh tafsir Al-Quran. Datang ke Indonesia bersatu dengan ulama Indonesia. Snoop Hadronje. Nama Islam Haji apa? Haji Abdul Ghaffar. Mengapa akhirnya Belanda mengalahkan Indonesia secara total? Kerana bila Belanda menguasai Indonesia, Raden Diponegoro, Putra Diponegoro, Wali Songo. Wali Songo itu Jawa kan? Saya Jawa Indonesia asalnya, ayah saya. Iso mana kamu Jawa? Bila Diponegoro berjuang waktu siang, munajat kepada Allah waktu malam. Wali Sembilan sama juga berjuang waktu siang, munajat waktu malam. Bertahan perjuangan mereka sangat lama. Belanda pada kepala bagaimana nak mengalahkan rakyat Indonesia yang berjuang pada waktu siang sebagai tentera-tentera berkuda yang hebat, tapi malamnya mereka bermunajat kepada Allah. Menghantar ia Snoop Hadronje satu aspeknya. Bergaul dengan ulama-ulama Indonesia. Apa cadangan Snoop Hadronje? Cadangan Snoop Hadronje adalah, wahai pemimpin Belanda, kalau dulu kita serang semua orang Indonesia, tak kira orang kampung, orang bandar, Pak Raden Diponegoro, Wali Sembilan, kita serang semua adalah musuh kita. Tetapi bila Snoop Hadronje berjuang bersama dengan ulama Indonesia, dia putuskan, dibuat suggestion, cadangan kepada pemerintah Belanda, kalau kita nak kalahkan Indonesia secara total, kita bantu pesantren-pesantren, bantu ulama, bantu imam dengan bantuan keuangan, besarkan pesantren mereka. Fokus kita sudah makin kecil kepada Diponegoro dan Wali Sembilan sahaja. Kalau sebelum itu Belanda serang Diponegoro lari ke kawasan orang-orang kampung, disembunyikan selamat. Wali Sembilan menyerang, diserang Belanda, lari ke kawasan kampung, bantuan imam semua selamat, disembunyikan. Tetapi bila sebahagian pesantren dan sebahagian para ulama Indonesia telah bersatu mendapat bantuan untuk pesantren mereka dibesarkan, bantuan keuangan dari Belanda, akhirnya fokus Belanda sudah minima kepada Diponegoro, Wali Sembilan dan pejuang Islam yang original. Akhirnya secara total Indonesia jatuh ke tangan Belanda. Tapi saya nak itulah, mana kita lebih baik mengamuk daripada merajuk.
Ini applicable suit kepada perjuangan kemerdekaan di Indonesia berbanding di Indonesia. Jadi tak pada merajuk Pak Dokter. Quincy College Universiti Islam di Sultan Ibrahim, nama asalnya Marsah yang lebih terkenal, dibina 1997 sebagai Marsah dan kemudian menjadi College Universiti Islam di Sultan Ibrahim tahun 2022. Saya masuk ke Quincy daripada Universiti Teknologi Malaysia 2020. Okay. Diminta oleh kerajaan negeri Majelis Agama Islam Negeri Johor untuk menyertai Quincy untuk naik taraf kepada College University. Dan doakan kami bergerak untuk menjadi universiti penuh dalam masa setahun ini. Itu arahan kerajaan negeri untuk kami bergerak maju ke hadapan menjadi universiti penuh. Jumlah pelajar 1,600 orang. Itu saja yang akan mampu menawarkan kerana bangunan yang terhad jumlahnya, pembiayaan yang terhad jumlahnya juga. Kami bergerak dengan belanja sendiri dengan uang yuran pelajar. Bantuan MAH diberikan juga dalam bentuk geran penyelidikan. Bantuan kerajaan negeri hanya sekali bukan setakat ini. Untuk kami mohon mesti penuh. InsyaAllah kerajaan negeri akan bantu dan doakan kami untuk terus ke hadapan. Kami ada 10 program diploma, termasuk 1 ODL, online distance learning, dan 2 pelajar S1 halal syariah dan halal pengurusan. Pelajar diploma kami 2 tahun dan mereka sambung ke Jordan 2 tahun untuk degree. Mana diploma 2 tahun, sambung ke Jordan 2 tahun dapat degree. Kalau dahulu, suatu masa dahulu 2 tahun diploma di Quincy, 2 tahun degree di Al-Azhar University. 2 tahun saja. Tapi untuk Al-Azhar kami dah tak boleh 2 tahun. Kami nak usahakan balik untuk dapat 2 tahun. Pelajar kami diploma 2 tahun di Quincy, sambung ke Aceh, sambung ke Batam, sambung ke Riau, setahun setengah untuk degree, untuk S1. Kerana berperial kredit. Dan saya melihat peluang kerjasama di antara Quincy dan STAI. STAI. Minta maaf untuk sahabat. STAI. Mana yang betul? STAI. STI. Oke, kita pakai STAI. Baru betul. Minta maaf Pak Dokter. Di sini ada pengajian awal kanak-kanak, umur dini ya. S1. Pelajar diploma kami ramai. Diploma awal kanak-kanak. Kalau dari diploma pendidikan sangat ramai. Sini pun ada diploma pendidikan. S1 pendidikan Islam. Kalau Natuna, Sekolah Tinggi Agama Islam Natuna, mendapat pengiktirafan daripada JPA Malaysia untuk program-program ini. Saya ramai pelajar daripada Quincy akan datang belajar di sini. Kerana persoalan kami adalah pengiktirafan daripada JPA. Ramai pelajar kami yang pergi mendapat pendidikan S1 di Indonesia, di Riau, tak boleh kerana pengiktirafan tidak oleh kerajaan Malaysia. Jadi cuba usahakan kalau boleh dapat pengiktirafan daripada MQA ataupun JPA Malaysia, Jabatan Pendidikan Awam Malaysia, possibility untuk pelajar kami datang ke sini mungkin agak besar. Kami ada program S2 dan S3, Master dan PhD, yang baru bermula bulan 10 yang lepas, mula berjalan dengan kerjasama dengan Universiti Uniza di Terengganu. Jadi kalau ada rakan-rakan sahabat daripada sini yang ingin belajar cari angin luar Natuna, datang ke Quincy.
MA dia Master of Arts dan juga PhD, antara yang termurah di Malaysia. Okay. Walaupun menggunakan yuran antarabangsa, saya rasa masih murah berbanding musik awam di Malaysia yang lain. Jadi kalau ada keinginan belajar di luar, mencari angin, sila datang ke PITSI. Penulisan, kita boleh buat kerjasama penulisan. Kerana penulisan ini dulu budaya menulis di Marsas belum muncul. Kerana masa kualiti kecil biasa yang tak memerlukan kepada hasil penyelidikan untuk naik taraf. Tetapi bila kami naik kualiti universiti pada 2022, budaya penyelidikan kena utamakan. Sejak saya masuk 2020, saya bawa budaya daripada UTM ke PITSI untuk para dosen buat kajian. Dan alhamdulillah sekarang dengan pimpinan Dr. Maskia sudah banyak pendidikan yang kami lakukan. Dr. Maskia adalah ketua unit pendidikan di PITSI. Tidak banyak Dan pendidikan kami ada kali bentang sampai ke Indonesia, ke Riau, ke Jakarta, ke Thailand. Dibentang pendidikan tentang Nobel Hindi, Nobel yang celupar bahasanya, yang sangat kotor bahasanya, yang sangat berkembang di Malaysia pada waktu ini. Dan kami ada jurnal juga. Kalau ada perusahaan syariah, ekonomi dan syariah, boleh terbitkan jurnal kami. Dan boleh juga kita bersama menulis dengan penerbitan daripada USAS, sebuah universiti di Perak yang jurnalnya bertaraf Scopus. Jadi Scopus maknanya tinggi nilai dia. ISI di bawah yang Scopus. Scopus itu markah tinggi kalau kami di Malaysia. ISI sangat tinggi. Setiap 1 poin akan dibayar 3,000 di Malaysia. Dia ada poin-poin ni kan, 01, 0.2, 1.0, 2.0 untuk ISI. Tapi untuk Scopus dibayar juga, tetapi tak setinggi ISI. Dan kita boleh bekerjasama menulis dan terbitkan di jurnal USAS Al-Thaqafah dalam penulisan jurnal terbitan khas. Kita boleh buat bersama. KKN, KKN. Kami ada MOU dengan banyak IAIN di Riau dan juga di Batam. Mereka menghantar pelajar ke PITSI selama sebulan untuk KKN. Okay. Sudah ada banyak universiti menghantar, institusi pengajian tinggi di Riau dan Batam menghantar pelajar mereka untuk KKN selama sebulan di PITSI dan persekitaran. Jadi kalau ada KKN di sini yang ingin juga mencari angin luar Natuna, boleh berhubung dengan PITSI untuk kami uruskan. Jadi PITSI kita masih menawarkan pengajian Islam, tapi hala tuju mesti penuh. Dia akan lebih sifatnya akan lebih terbuka global untuk menerima cabaran pembangunan industri di Johor dan program-program yang sifatnya itu juruteraan semua akan masuk ke PITSI mulai bila bergerak sebagai mesti penuh dalam masa setahun ini, insyaAllah. Jadi terima kasih sekali lagi kepada STAI Natuna, khususnya Datuk Dr. Umar Natuna, Ketua Yayasan dan semua para dosen di Natuna. Semoga hubungan kita berterusan, berkekalan, MOU dihidupkan dan kita ikuti dengan MOA pula, dengan program perjanjian kerjasama, termasuk pertukaran pensyarah yang Dr. Maskia akan duduk separuh semester di sini. Terima kasih dan mohon dimaafkan. Terima kasih atas santunan. Kami sudah lama banyak tempat. Besok pula nak begini. Tadi sudah minum air kelapa di kebun Datuk Dr. Umar. Terima kasih. Air kelapanya bukan kelapa pandan, tapi manisnya sama macam kelapa pandan. Esok kami akan naik boat pula, teman saya tahu saya bisa ikut je. Tapi mudah-mudahan esok ada satu selang untuk memancing. Terima kasih. Mohon maafkan apa yang ada kekurangan kami di rombongan di PITSI. Mungkin adat budaya serumpun, tapi ada sedikit beza. Kalau kami melanggar peraturan bahasa budaya di Natuna, mohon kemaafan dari kami.
Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil kita mendengarkan penampilan sholawat akustik yang dibawakan oleh mahasiswa Prodi Komunikasi Penyiaran Islam dan Prodi Pendidikan Agama Islam. Selamat menyaksikan. عين
Selanjutnya, untuk melestarikan budaya Melayu, mari kita saksikan penampilan silat Melayu khas Desa Sungai Ulu, Kabupaten Natuna, yang dibawa oleh mahasiswa Prodi Ekonomi Syariah. Selamat menyaksikan.
wabarakatuh. Bermohon sumpah berharga dan jemput asal jaya dan budi. Hamba putri ikhlas berempat bermalam serta negeri. Selanjutnya, penampilan marawis yang dipersembahkan oleh Lembaga Dakwah Kampus STAI Natuna. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hanana Nabi Muhammad, Zalikal fadlu minallah. Ya
Assalamu Ini Gurindam pasal yang ke-12. Raja mufakat dengan menteri sebagai berpadakan ini berpusat ini kepada rata ada dari sebarang kerja hukum adil atas rakyat ada dari hidayah kasihkan orang yang berilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada keluarga besar Kolej Universiti Islam Johor Sultan Ibrahim, kami persilahkan. Mungkin ada persembahan yang sudah disiapkan. Kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenang air di laut, sambat kolek mudik ke Tanjung. Hati terkenang, bulan menyebut budi baik, style natuna, rasa nak junjung. Kiranya semangat Ustaz Hazani
saloka dalam keadaan yang tidak bersedia pun tapi sebagai menyantuni ni ya budi baik tuan rumah terutamanya Iman dan juga semua warga Stai Natuna pada malam ini ya. Okey, ini saloka. Jadi saloka ni kan selalunya dalam bentuk gurau senda dan siapa yang mendengar akan bertepuk tangan kan. Okey. Selokanya Pandai Pak Pandit. Okey, semua pun boleh tepuk tangan. Sebagi saya ni dua-dua ni lulusan Universiti Al-Azhar ya, mungkin nanti penyampaiannya syair Arab barangkali. Pandai-pandai wahai Pak Pandit, kucing dibunuh, tikus dibelah, habis badan tergadai, bila mendengar gelagagan, bila mendengar gelagagan, tak sedar berselanjang. Air di tempayan dicurahkan, mulut kena suap pisang, untuk kena cangkona gunting, makan di ujung papan juga yang menanjung. Apa didengar gelagagan, gelagat silam bukan jantan, orang berbuah dia berbuah, orang berbunga tapi dia tidak. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh. Izinkan saya berpuisi. Puisi ini saya karang di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu pada tahun lalu sebenarnya. Judulnya Harapan Menjadi Gunung. Kota mahal mengelilingi kesegalaan, berbilang adat dan pribadi, menanam kisah bumi pertiwi.
menyelam ke dasar, menumpahkan kejiwaan, mencetak rezeki, bilakah lagi harapan menjadi gunung, impianku sandarkan dalam doa bertamu di rumah pribadi. Di sini lahirnya kehidupan yang belum tahu bilakah pasti. Sekian, terima kasih. Oke, pada akhirnya kalau ada jarum yang patah, Jangan diisi di dalam peti. Kalau ada, silakan saja, jangan disimpan Di dalam Terima kasih atas penampilan dari College University. Selanjutnya kita masuk ke penampilan Ghazal yang akan ditampilkan oleh Prodi Pendidikan Agama Islam. Asli
Sebelum kita tutup acara pada malam hari ini, kita saksikan penampilan lagu Melayu dan dilanjutkan dengan sesi foto bersama. Saya selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kekurangan dalam memandu jalannya acara. Ke pasar pagi membeli selada, pulang membawa bunga kenanga. Kalau ada salah kata dari saya, mohon dimaafkan dengan setulus jiwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, para mahasiswa juga silakan mungkin bisa gabung di belakang pada rekan mahasiswa. Bu Ria dan Bu Rena silakan. Ibu Ria Resti, ya, silakan. Bu Rena silakan gabung. Mahasiswa silakan semuanya gabung di belakang. Ya, sama ibu. Nggak mau dia